Assalamualaikum sahabat Akbabanji TV. Kali ini kita berada di sebuah kolam renang terbengkalai ya teman-teman, yang berada di kota Makassar. Kita akan langsung review ke tempatnya. Assalamualaikum. Ya teman-teman, tadi saya masuk melalui pintu ini ya teman-teman. Ini seng yang sudah bisa dibuka sedikit ya. Oke, saya masuk dari sini. Kemudian saya nggak ngerti juga ini buah apa ini yang ada di sini, karena saya lihat di sini banyak buah-buah seperti ini ya teman-teman. Saya nggak ngerti, mungkin ini pohonnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke, ini lokasinya teman-teman, kolam renangnya. Seperti ini saja, kita akan gaskan menuju kolam renangnya teman-teman. Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Sana kayak ada sebuah tempat juga teman-teman ya, kayak pintu. Oke, kita coba sisir dulu di sekitar kolam renang ini. Ini belakang kolam renangnya ya. Assalamualaikum. Sana kayak ada sebuah pintu. Tunggu teman-teman. Oke, kita coba masuk ke sini. Assalamualaikum. Siapa? Bismillahirrahmanirrahim. Sini dibuka nggak ya? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kayaknya ini nggak ada tempat terbukanya ya teman-teman. Wah, nggak bisa dibuka karena ini engsel tutupnya. Dan di dalam itu sepertinya hanya listrik, kelistrikannya itu ya, dan mesin-mesin. Oke teman-teman. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya nggak ngerti ini pohon apa ya, banyak buah-buahnya. Bismillah. Oke, kita coba untuk masuk ke dalam. Nah, itu apa itu? Ada seperti kotak-kotak di sini. Saya nggak ngerti apa ini. Apa ya? Oh, kayaknya alat kebersihan teman-teman. Di sini sudah ada yang membakar-bakar juga ya teman-teman. Artinya tempat ini sudah dibersihkan, karena saya lihat di sini ada beberapa tempat untuk pengumpulan sampah yang dibakar ya. Jadi mungkin lokasi ini sudah mulai difungsikan kembali atau dibersihkan, karena saya lihat banyak seperti itu. Oke, kita coba menuju sana. Ini teman-teman pintu masuknya ya. Sebelah sana juga ada tangga, tapi kita coba dulu ya teman-teman. Kita masuk dari sini, gas ke dalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Oke. Wah, di sini ada dua tangga untuk menuju ke kolam renangnya. Oke teman-teman, kita lihat dulu. Assalamualaikum. Saya mulai, ini tangganya teman-teman ya. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Wow, itu kolamnya sudah kelihatan di sini. Ya teman, mungkin
ini ya. Ini penampakan kolamnya. Dan airnya itu gila loh, airnya itu sudah warna hijau loh teman-teman. Saya nggak bayangin lumutnya di bawah tempat ini. Di sana sepertinya tempat untuk apa naiknya ya, dan ini tangga-tangga untuk penonton atau pengunjung dari kolam ini. Jadi ya seperti ini aja teman-teman lokasinya. Sangat panjang juga ini kolamnya ini, mungkin sekitar 500-an meter ya dari sini. 500 atau 300-an ini ke sini. Oke teman-teman, kita coba dulu masuk ke kamar mandi. Saya nggak tahu ini kamar mandi atau ruang ganti ya. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Ya teman-teman, ini sepertinya ruang ganti kamar mandi. Wow, di sini banyak sampahnya berserakan dong, sampah-sampah ini. Oke, ya teman-teman, saya lihat di sini seperti ruang gantinya ya, karena di sini banyak apa namanya, kamar mandi juga ada. Dan ini teman-teman kamar mandinya. Oke, kita coba masuk. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Wow, ada air, nggak tahu ini air apa. Dan di sini ada seperti wastafel juga ya. Seperti ruang ganti biasanya ini teman-teman ya. Ada kamar mandi, ada bilik-bilik seperti ini. Ada bilik di sini, kamar mandi, ada WC-nya. Assalamualaikum. Sini WC juga. Dan di sini ya WC. Wow, WC. Sepertinya masih bagus ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita coba masuk di sebelahnya. Apa ini? Wah, sini saklarnya masih apa? Fitting lampu ya. Ini masih baru-baru semua loh teman-teman. Jadi sepertinya memang saat gedung ini dibuat atau dibangun, ini belum pernah difungsikan sama sekali ya. Nah, sebenarnya seperti ini ya, belum pernah difungsikan. Itu ada botol juga. Oh, assalamualaikum. Ini ruang ganti perempuan atau laki-laki ya? Coba kita lihat. Ini sepertinya ruang ganti perempuan ya teman-teman ya. Oke, kita coba masuk di ruang ganti laki-lakinya. Oh, saklar-saklarnya masih baru dan belum pernah memang difungsikan ya. Masih bagus, tapi listriknya sudah terputus. Oke teman-teman, kita coba masuk ke
WC laki-lakinya. Wah, panjang ke sana juga. Coba masuk teman-teman. Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sini ada laba-laba. Ini kayaknya penjaga kamar mandi ini WC. Ada laba-laba besar sedikit teman-teman. Sama teman-teman ya, seperti WC perempuannya. Sini sampah sudah berserakan di mana-mana. Di sana juga sudah ada apa namanya, rayapnya juga ya, sudah ditumbuhi rayap. Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wow. Sama. Oh iya, yang membedakan WC laki-laki dan perempuan tadi itu teman-teman ya, adalah ini. Di WC laki-laki itu ada tempat seperti ini, tempat buang air kecil seperti ini. Oke. Wow. Ya, seperti ini teman-teman ya. Wow. WC-nya ada 3, kemudian 1 ruang ganti. Wah, ada suara-suara teman-teman. Dari atas ada suara. Apa itu? Assalamualaikum. WC-nya ada 3 sini ya. Kita lanjut ke sebelahnya apa? Bismillah. Ini sepertinya shower untuk mandi ya. Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, cocok teman-teman. Ini shower untuk bilas atau mandi setelah berenang ya. Di sana juga ada sebuah kain, kayaknya kain apa ya? Kain biasa itu. Oh, sarung bantal. Tapi kok sarung bantal bisa masuk kamar mandi ya? Oh ya, di sini juga sama teman-teman ya, karena belum difungsikan, jadi fitting lampunya ini masih baru dan masih bagus. Sayang lampunya sudah nggak ada ya. Oke. Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Teman-teman ya, mungkin saya sedikit akan berkeliling di lokasi ini ya. Di sini anginnya sangat kencang loh teman-teman. Ini air di kolam renang ini saja sampai bergetar, tertiup oleh angin. Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum. Sini pohon yang tadi itu ya teman-teman ya. Sini juga ada sebuah tandon menampung air. Dan ini sudah di luar dari area kolam renangnya ya. Ke sana. Kita coba ke sana dulu. Oke. Kita coba berjalan-jalan di sekitar kolam renang ini ya teman-teman ya. Assalamualaikum. Ada suara dari sini. Siapa?
Siapa? Kayaknya angin, daun yang tertiup angin. Oke teman-teman, kita lanjut. Luar biasa. Ini sudah ujungnya ya teman-teman ya, dari kolam renang ini. Oke, di sana sudah pantai dan laut lepas. Oke teman-teman ya, sana sudah pantai dan laut lepas ya. Oke teman-teman, kita berjalan-jalan di sekitar ya, seperti inilah teman-teman kolam renangnya. Ya teman-teman yang suka dengan perjalanan Ajapa Waji TV, teman-teman bisa bantu support Ajapa Waji TV untuk terus berkembang ke depannya teman-teman, dengan memberikan like, comment, and subscribe. Terima kasih teman-teman yang sudah hadir di perjalanan Ajapa Waji TV. Wassalamualaikum